adeiladu roced a mae Twm a Llew am helpu fi. Felly'r offer fyddwch chi angen ydy, be gennych chdi Twm? Botel fruit shoots. Da iawn. Llew, be gennych chdi? Dŵr. Dŵr. A hefyd cynhwysydd, felly gyda ni beaker, neith unrhyw gynhwysydd, tabledi, vitamin, a yn opsiynol ydy corcyn ac twmffat mwyn i chi allu trosglwyddo'r dŵr yn well i fewn i'r botel. Mae Twm am ychwanegu chydig bach o dŵr i'r beaker yn gyntaf, mwyn i ni cael gweld beth ydy'r adwaith. Reit, Twm, nei di ychwanegu chydig bach, please? Mae Llew am ychwanegu un o'r tabledi vitamin. Reit, nei di roi hwnna wan Llew i fewn yn y beaker, please. Agwch hwnna. Reit. Be ydych chi'n clywed o fanna? Ffisiad. Ffisiad, so da ni'n cael swigod ydan. Felly mae yna nwy yn cael ei rhyddhau a na fi'n drafod hynna wedyn. Ydy hwnna'n arbrawf cyffroes? Na di. Da chi eisiau gwneud o fwy cyffroes? Yndan. Be am i ni drio'n reid roced allan o hwn? Ia. Ia? Beth am i chi fynd ati i greu roced i'ch hunan ac arbrofi gyda mathau gwahanol? Cofiwch, mwyn cynnal prawf teg, cewch ond newid un ffactor ar y tro. Mae'r rhaid i bob peth arall cael ei gadw'n gyson. Cofiwch, mae angen i gynnal tu allan yn yr awyr agored, oherwydd gall wneud dipyn o lanast. Rydych angen camu yn ôl unwaith mae'r caead wedi ei roi ymlaen. Hefyd, mae'r rhaid ystyried y bydd rhai yn arafach na lleill. Mae'n bwysig eich bod felly yn disgwyl am chydig o funudau cyn dychwelyd yn ôl at eich offer. Da ni am ddefnyddio dŵr cynnes ar gyfer yr arbrawf yma. Felly mae angen fod yn ofalus. Tabledi vitamin yma i fewn yn y dŵr cynnes, a wedyn yn sydyn dwi wedi rhoi corcyn ar y top, a wedyn troio ben i lawr i fewn yn y cynhwysydd. Iawn? Da ni barod? Iawn. Barod i symud yn ôl yn syth? Na i fi. Beth yr ydym yn ei weld yn fan hyn yw adwaith cemegol rhwng y tabled a'r dŵr, ac o ganlyniad mae'r nwy carbon dioxide yn cael ei gynhyrchu. Dywedwn ei fod yn eferwi neu byrlymu. Gan nad oes ddinlle i'r nwy ddianc, mae'r pwysedd yn cynyddu y tu mewn i'r botel. Unwaith mae'r nwy wedi llenwi pob gwagle yn y botel, mae'r corcyn yn gwthio yn erbyn y cynhwysydd ac yn saethu i'r aer. Mae rocedi a jetiau yn gweithredu yn yr un modd drwy wthio rhywbeth i ffwrdd mewn un cyfeiriad, sydd wedyn yn caniatáu i'r awyren ei hun wrthio i'r cyfeiriad arall. Dyma i chi enghreifftiau o newidynau allwch fynd ati i hymchwilio a'u cyfnodi. Gallwch amrywio nifer o dabledi, tymheredd y dŵr, maint y botel neu arwynebedd ar wyneb y tabled. Mae'r rhain i gyd yn cael effaith ar gyfradd yr adwaith. Mwyn cael canlyniadau dibynadwy, mae'n bwysig eich bod yn ailadrodd yr arbrawf dair gwaith fel eich bod yn gallu cyfrifo'r cyfartaledd.